omwaka oyo natigairia n'omugaka bwa masikani ase bali mwamotegereire n'omugaka osegire abantu abange erieta lyaye Pastor Joshua Oindi kero nachiete nyamusi nero ng'ereretie egete igo n'omosegi one igo nabontaete koirera Nyasaye mbuya moneke namorora naende namobolu na pastor bono ngigi akoreta lakini nanyorire n'omoiri omonene igo nere ntaete koaribaga aire chideka ang'e 10 iga chiri chigotigara na inche nkore ekebunge ekemo tusabe togende igo pastor ngependa nikukaribishe kwa njia ya kipekee nonye kule omoiri just take some times ufariji familia. I think Pastor niseme my son, where are you? Pastor where? Oh, Pastor Metuba. You come. I do introduction a bit. I'm a mentor of this man. And I'm very proud kwa kazi. Anafanya kazi. Usiniulize, si unajua ana shida ingine. Hiyo ni kawaida. Hata Pastor Hindi ninajua wakati nilikuwa pastor, have my weaknesses as you have. Kwa nini hata msema amina? You have your weaknesses, hata wewe elder. Kwa hivyo ninasema asante sana. Wakati nilisikia ni wewe unafanya kazi hapa, I think kwa maana ulipitia kidogo kwa Pastor Hindi, Mungu na akusaidie. Wangapi wanasema na Mungu asaidie huyu mtumishi wake, tumalize kazi twende nyumbani. Just I can quote myself, I know, jitayarishe ucharakaraka. Kwa ajili ya mujane, mubura kutigaira, mukungu ulitigaikara nsake wao. Kifungu ni kiabo. Proverbs 14 verse 1, a wise woman builds her house. A fool throw muntu. Owe, ndio muntu yoganga ange yosukereire kirochi. Babo yonaka ngaraire ani nawaiwete. Mwalimu kwangu rati kubona bakungura kwana barabu. I'm quoting them. A wise woman builds her house. Fool destroys. Waweki na kibumbu kiao. Na ndizi ndi urumayera sumangi. Koko menterande kende wana atiganire nae. Mukungu mungaini igakwaga chamwaye na mabokaye. Kurendo umuliri abasaja ngojanda asikimule mwalimu gakinga time a bit. I think numanye togorandia nanja manja my son invite nanja keronko handi koro omuntu ndi ba ukwana babere onko nunku hons konyora moyo ekere. It's very important, you know, very important. Now mnajua ninasimamia Mungu, si Pastor Hindi tena, ninamsimamia baba kefungo ochiobori mukungu mungaini rende norori yoyo igoko genda ari 31 verse 30 Proverbs. Ekieni mbusa ekieni ekiya nkibwati kende omukungu wenete kuobowa kuirukwa n'uyu mwiro wete Nyasaye akijona garanga bakungu bonsi bate bamina nandi bona mmoja kwenye wankoranya kuirora na maesani gangerera kinso manyete igona te banga ki kelinga yotwata umukungu mungaini gakwaga cyara mwaye na mabokaye ndeni to kuburi mungaini norori igaba kungu mbaro amachara abakungu mbaro kimabembe abakungu mbaro gatigeirwe nkeyo ebimote byarengero cyokorire abana batamire ku rumo cyoyo oyo turutumbire umukungu mungaini erega kwagacha mwaye nero yetwabori norori mitari 31 gunga 3 yamanya gotebe ekieni mbusa ekieni ekiyana keba machi busa. And I don't know whether you know umukungu tali oborabu
umukungu tari obonetu, umukungu tari obonyerere, umukungu tari omurabuse, umukungu nekitabia. Yamanya goteba ari rende umukungu mwiru wetu monene nero bwenete kuobowa. Angantu angate Nyasaye mbiya mono rende. Igonga itugwanireti babo yatigale bono. Narora baisi babere baegwa bagambe jonko barusio. Akiburi baisi barimba kugamba asirongasi ninaro. Akiburi baisi bajoyo muchire mushio lyonde ngayali ibona amurire ekyagero olyo moa gose bakire babo baisi mbale batene ni bwa babere bagenda bonse mubatebi mba kugamba ninokolete gentuki baba naye yasako echinguru ekyerande bweka koe ubatebi yasaye naro ya omotenyo isatigete ya ibintu bikobaiga nande nayunko bari recommended no yomonya tanga ineti ekara kwana nakubunywomwa bana baria nabo muri na barago tigaji challenge kiri koba lakini igonga no muri na barago mbarenga bakobane umukungu oyo amayayo naende nere tuwatigera gendo ki wikanere yo yakwa bamura bari bamenye kugamba akibaisi mbako gamba ninokolete gendo bibi terigo itabahiwa bono tiga bana bari batene pastor you know I'm almost ke bungongera okia bana ba mokoyone ngori mokoyone ndura yi no ara twakolete gasineri station yeyo muntu otamanyeti noyo namusabali bara nanyora nomoko musana ho munyakiro unkani nga airon kaniri namwanjoro namujaro kenya lakini nanyora tamanyeti nganainche ninje nakolire tatu yumokoyone ale kiabeire ukero tate karali moyo nkogosana alenga iwo mwali nalenge goja kero tate ali moya every day namusabira ndi we nateba abana bali tenena mwensi pikina ukana bamura nande kunyandi mwamanya ekebungo kino bana ba umuchiyo mbayo bali bayibwire no mwako tenena kebungo nekino igoma etena atigeria kemo kia bantu bonsi uike kurandia my son Proverbs 13 verse 22 nande onyendi na watu mundu wango someire lakini onye muri bwango I'm able to quote myself tiganda nya quote eke songo ekerongo kwane gesongo tali uwero lio na kule 7 yonyi wete na nje usinkebe. A good man leaves his inheritance to his son and his grandchildren. But the wicked, he leaves to the saints his inheritance. Lakini ndina watu mundu wiki usikanga osomili. Soma manene umuntu muya igawo twumwanda oye asabana baye abajukuru banga mbatine netigoro nabarabu mubako yotabwate bajukuru asibale umuntu muyekera aralire igawo tigumwanda oye asabana baye nabarabi egento kero kibwatigirwe n'umwando ya tari uko wabo nore ukarombe nyoko karo nero ko genda nga mama nga kinkingo kora lakini umwando oro sokoi oere na bajukuru bawo mwengo de bamini iso no muyore bono mwebu resongo motaiwa. A good man leaves an inheritance to his children and grandchildren. Bono muyibange ya onye mubako yukonye taraborokereria you are able kweorokerere buya pastor mintege ntungu kumya abasaja banene buna babatiwa babegeti kineri tayiwe bametene tayiye kogenda nesati nk'ibintu byabasinyekero matalia ngabayimukiye matimu kuruwana nubona bamatimu muri ngayinwa bantonya karo gusinga tuka gusininki mukwibanga buya mwatebereranya munekera abana ba mare narebo oiturara ari umuwaga twasigete keguru pasanakyo
ngakarira abwate kinyumba isatu pastor tinda akura bamuraba yatenena nanje nintenine. I'm serious. Take that thing very serious. Tinda abate muri karanzi kinyumba isatu pastor muntu nkawondo kankamyoka buchiobu wangu ikegera kiworo musimi buri mumanye tembo amwabo elinde gusininchi kubakonya nkanyora kubakuwe komiti bawosika bawoteba pastor twachokana inyumbire busungu twatebaiga inyumbire keroka twatebaiga yintu giti twatebaiga ikitwatebaiga. I was very happy. Pastor muntu yabu yurara gantati kitu mutoyomo ngaba murabanza gusinwa ngakyateba umwande noyo noyo obatigere bo nabachukuru bayino igomoko basomara emberende mbalenga bakuwaniriya bana abanga gantu gatigara babagana buya bachokana naende oyoro umwayini bari oyo karense muamutigera nyolenga ntu gachitonya tarakuri bana na gintu kinde elinde muasesemurwa umwali kumuji we ikaransa ibubetero buna wateba nayo ningumwa kuri betero buna wateba muri ibono umwano ndeisati ko spiritual utari butikei utari butry utari buperish impetrentangani muchakire Mungu bya bitatu bakasebe spiritual inheritance igencherende onya mushunduro onya nyarukendero etarabo mu Kristo umwando oyo gokoera mwanyoro mwando kale na kale nokolete gendo ki nuro mweta abantu bali baguthinki ngakobu mu Kristo negento gusa ya kobu mu Kristo yenga bwana kisabu kitu awakire munabone noti male noti nirenga noti mala ki noti komi inwa kiwana mutali nanji gusena babokandi zindara balire noti mala ki noti ya milioni yemo passa botambe ongo terwa umuntu tarabe mu Kristo nunya kumwakira ki noti no moba MCA omwe o president onye tali mu Kristo ni noti ndi kwamenta omwe no moensendi no mwatereke no mwira settlement yingendo kwamenta antigu wakire esabu yinento mama le noti mama le yemo kwaroli bune ya mujukiko yabere gintu bo akibori yago komente neye monji Yesu utaramenga Yesu ore no toro to your life obe no re kuri president la pastor wana tgankoriga Timotheo indangani sita my son come buatira Timotheo indangani sita fungo sita ngoyo ikiro Modern ndangani sana mwefungu ya vitana kama majewa mondetereko usi sikanga waso manye fungo nani ite ekene kobane kinge chubo nyesaye na kiki kibono ba santa kitabu atero kobane kinge chubo nyesaye amonogo isanika barimo kwibwege songo godliness with contentment is of great gain. Why a great gain? Ila na magega 4 verse 8 pastor buno okubwatera 4 verse 8 inkigeko abantu mbali bakagite ngako mu Kristo ngabwakira sara akibori okwengaina godliness with contentment is of great gain. Mugambe tumanye tiko mu Kristo wale abuchallenge mu Kristo wale na sawuse nande kuiro ayenore na ndi challenge gikora ko bwata umuyibi gurakari n'wete ero kwa ganyo challenge yakoyengeire waburi umunana nyanjambwene takomingere ya sai na wao kuyiwa bantu mbale akobu mugambiera ale comfortable tagani tibu Kristo akayite na limuya 4 verse 8 ngokegote okwenali kumubere that is physical things with poor material things no konyoro oke
okwena liwe chingenyo chobo Nyasaye nokonyora samanons. I think my son so yigokolera nondangeli liringo yigosaba elinde naye ngosabirani because I'm interested in abantu b'Nyasaye barenga bakwaliga n'umusombo yo ngagida kanke ato kwena liwe chingenyo kya chobo Nyasaye. Diamono amangana ito ihule ngantire mente ingane irimo sabere egere koporo usoma Ezekiel 37 Ezekiel yo mubani Nyasaye gako igwa seri kura Nyasaye omuboli aye mwanya bantu ligere lingo likure liningioroche agateba n'amauga abantu amauga mumupa iga mororo naro Pastor mauga mororo naro amauga amumupa igote bugatiki nani Nyasaye kumuboli kuna amauga ya nabe moyo noma tena kyakwira ne Nyasaye nayo manyete matendire mechande gotonyoru mongi na kalen wanya kwiburi na kaninto boe Nyasaye na koreteki naro ebe ninga yao yasarekire insa chindo go chikoriye likwara matumaini tayo Nyasaye na koreteki naro ebe nemere mutaranyora Nyasaye na koreteki naro ebe insa chinde ne buru yabeire kenyoro naende kuangachiru Nyasaye na koreteki naro takunya wechanda ekiagera Nyasaye olio mubani Ezekiel atebete nakoreteki naro omweri oye igako motebuna yabanire akayabanira bone kifungo ngere kerigia saba kifungo gia saba amauga yekere Ezekiel yako yabanira liuga ligachaka korigie lya mwabo liuga ligachaka korigiki elia mwabo by the way ekero tuakure amakonde igakuri kinyamakora amauga akoraki atigara nonye nemeki yaera bone meki eri yare kubwata liuga gochia serinde diabwatanuka diabwa tokana diatigana omweri oye kwaba mauga skeleton bono igune Nyasaye kare gotera kifungo gia 7 37 asayo nkabana buno monena akoreteki aye baba kalen kora kelio monena aragochike abana baria baba trova kora kelio monena arakoreki arabachike nagia ko romugusia atabuna mechande inyuri nyakomenyamo mbasa libwa matentambukia onde mogochwa onde moiserwa bana babo baiga makera makemo nyambunwa etali mato ase birengera libya nebike igonyegenete buna omugako oyo konyote birikero omwana buna ayaroli gochia naende roli gochiarari lakini kira atoki buna pastor ateba nsachinde kende ngere kere mete geta kwane twe bono mongina nakoreteki naro na inumo koreteki moro bono mubasa kobuna kende kelie kera abana baino bakorigereria banyora ngeri ko bachimatu yandarari igowa gotuasiranet na ekero ngenderete kubana ngaigweri ogiri nene liarenge negetitiro amauga ayo agacha amo nabokonyora ebinto biaseberekanire bwo
na boko nyono n'obugima bwao okigokora kindi onyore egeseberekanete tigango temna Nyasaye moyo ekerura amwegende Nyasaye nachike ebintu biri byaseberekanire bichama aserieta lya Yesu Kristo liuga likabwatana naki na boko nyono n'omwana owo ochakire kunywa marwa n'ekinyasore ochakire kunyoma na kunyomora ekerura aligiriri Nyasaye namochoke egere bintu ebyao korakoreki abibwatuke igo ntue chanda asenga nalinde lyonse tigatumurigererie omonene ori otebetie sekieri bana omoeri oye chinyama chigacha emekie gacha amanyi ngagasoa omonto akaba moyo nari Nyasaye akomotemina bono kwana na barabwo nagiekora tugukwanira naini abantu bakoreteki bari moyo nana bongoiraneria sinia mbia mono oyo no mosegi tata one ekiagere kero omonto agotemina tacha gochia watacha gochio gekogera na inchente neine bosibwa abantu gekere gwasegirwe tenena bokongu asokwegena mongina Kalen mogusiaote abuna abakungu abayanya komogania mbali getakia marura amasangi nguragura abakungu abaya bakungu mbaraba basta nakwa namna abayambaro nababemba koreteki mbaro abandi mbaro nanekera omugakari moyo omochogania amokore kankara omoburukania mbako omugaka otarenge kunywa ochaka okoraki nana basacha mbali chiturubo by the way bali metue gwatie nka omongina ekeraro liragosoka igakunya gosaba buna gakinya sao tare kumwanjera chache kare na bande mbali no ane kero mugaka agure agochaka gonore kiara mugaka arenge stress ya zali lakini tingagereti orocho mugaka yokoreta pastor mbaka na arenge stress igo yonye genete muna no ena abana baye mbabwatane babeli iboye limo basuke bosio ekiagera no ene binte ebitokunya kubunensi omuhali aye no kwa no tinde kwa bole mobonsi igo tinde kwa isatoiga na isanemo omugana wakwalireki na inderero ekeroro musumbufu bantu mbali kubeka no ene kogoto abande barabeke kogote kiara tucha kutabubuka batindare beke kogoto kabisa babeka mbake bichanga bono ni nyumba yali kwagachu gaki tinda ate balende buna onye mwabwate plan ye mokora na bokora lakini abantu metu babeke kogoto basindirira egera tachabuke achako batie metu nainde na abande mbale kera batubereire gochibao tebuna nainde mo basa kubeka kogoto igore kiaera mambi litoke nabo lirasimekwe abantu baragiri gobono nabonte tukobaganiria amaya buna Nyasaye kagendere tugutubika moyo tigato baba ya tigato baba itongo tigato baba toereru tigato tuaro bwanchani nainde tigato menye buya n'abantu bonsi wetera asiretera Yesu Kristo yoro motori. Get the point. Take a step forward.